Aselsan presenta Next Generation MBT Upgrade Solution para los MBT pesados, incluidos los Leopard 2 y M60, que cumple con todos los requisitos de actualización de la vida media, mientras que el rendimiento de combate de los MBT más allá de todos los MBT existentes. La solución del sistema de actualización de Aselsan se basa en la espina dorsal de la infraestructura electrónica del tanque de batalla principal turco Altay. Con esta solución de actualización, Aselsan reemplaza todos los sistemas electrónicos, electroópticos, electromecánicos y electrohidráulicos de los MBT con sistemas de última generación. Esto conduce a un mayor rendimiento y reduce el costo del ciclo de vida a niveles incomparables con respecto a cualquier tanque de batalla principal tiene. La solución de actualización del tanque de batalla principal de próxima generación aumentará el rendimiento de batalla de los MBT, junto con la mejora de sus capacidades de defensa contra misiles antitanque y actividades terroristas relacionadas. La ficha técnica del grado de actualización de los Leopard 2A4 al Leopard 2NG, Next Generation, revela una serie de mejoras significativas en el sistema. Las características notables incluyen potencia de fuego, mejorada, sistema de control de fuego de próxima generación, accionamientos eléctricos de pistola y torreta, mayor supervivencia con sistema receptor de advertencia láser, sistema de conocimiento de la situación, sistema de alerta, Battlefield Management System, sistema de visión del conductor, sistema de extinción de incendios, protección mejorada mediante módulos adicionales de protección balística, módulos adicionales de protección contra minas, solución de torreta digital de próxima generación, rendimiento máximo con mínimo mantenimiento, escenarios operacionales multifuncionales indígenas, compromiso superior día-noche respaldado por objetivo automático, seguimiento de múltiples objetivos, rendimiento excepcional de estabilización de pistola, torreta y mira, probabilidad de golpe de primer disparo superior, apoyo lingüístico para todas las naciones del mundo, funcionalidades avanzadas, estación de armas remota, totalmente integrada con el sistema de control de incendios, máxima potencia de fuego contra objetivos asimétricos en áreas urbanas, planificación de misiones en un entorno digital y automatizado, comunicación digital y segura de datos, voz, optimización de recursos, distribución eficiente de energía sobre la torreta, capacidad bit detallada a través de la infraestructura de prueba digital, simulador de entrenamiento integrado. Esta actualización posiciona al Leopard 2 en Go como un sistema altamente avanzado y versátil, capaz de ofrecer un rendimiento excepcional en una variedad de entornos operativos. Los sistemas antes mencionados se pueden integrar a los tanques principales de batalla en configuración completa o por separado según los requisitos del cliente. Aselsan proporciona garantía de rendimiento del sistema después de la integración de todos los sistemas que mantienen la plataforma MBT operativa con características adicionales. La torreta digital construida por los modernos sistemas electrónicos y electroópticos Aselsan extiende la solución de actualización de tanques de batalla principal de próxima generación a la posición más alta del mundo.